Buku ya Luka chapter 24 leyi lehile, loko yi lehile ta yi hlaya. Kusuka verse 13. Hi siku rero vambirhi va vona a va ya emutini lowu vuriwaka Emausi, vukule bya wona na Yerusalema a byi ringana mpfhuka wa 12 kilometers. A va vulavula swin'we hi timhaka hinkwato leti humeleleke, va ku va ha vulavula ha tona, va tikanela. Yesu hi xiviri xa yena a va tshinelela, a famba na vona, kambe mahlo ya vona a ma siveriwa, a va nga n'wi tivi. Kutani a ku ka vona, Hi tihi timhaka leti mi vulavulaka ha tona endleleni ke? Hiloko vona va yima va ri ni gome. Un'wana a va ku i Keleyopasi, a hlamula a ku, Exikarhi ka lava endzeke eYerusalema, xana hi wena u ri wexe la nga tiviki timhaka leti humeleleke kona hi masiku lawa ke? A ku eka vona, Hi tihi xana? Va ku ka yena, Ta Yesu wa Nazareta, loyi a ri profeta wa matimba emintirhweni ne ku vulavuleni emahlweni ka Xikwembu ni emahlweni ka tiko hinkwaro. Vaprista lavakulu ni vakulukumba va hina va n'wi nyiketile leswaku a avanyiseriwa rifu, kutani va n'wi vambile. Loko hi ri hina, hi tshembile leswaku hi yena loyi a nga ta kutsula Israyele. Hambiswiritano, namuntlha i siku ra vunharhu timhaka leti ti humelerile. Kunene vavasati van'wana va ka hina va hi hlamarisile ngopfu. Va yile esirheni nimpundzu swinene, kutani a va kumanga ntsumbu wa yena. Va vuyile va vula leswaku va vonile mahlori ya tintsumi leti nga te, Wa hanya. Van'wana va ka hina va yile esirheni, va kumile swi ri tano, hilaha vavasati va vuleke hakona, kambe yena a va n'wi vonanga. Kutani a ku ka vona, Yo! Vanhu lava nga twisisiki, va timbilu leti hlwelaka ku kholwa hinkwaswo leswi vuriweke hi vaprofeta, xana a swi nga faneri leswaku Mesiya a twisiwa ku vaviseka koloku, a tlhela a nghena eku kwetsimeni ka yena ke? Kutani a va hlamula hilaha timhaka ta yena ti nga vuriwa eMatsalweni hinkwawo ha kona, ku sungula hi Muxe ku yisa eka vaprofeta hinkwavo. Kakuloko va fika kusuhi ni muti lowu va ya eka wona, a endla onge u hundzela emahlweni. Kutani va n'wi sindzisa va ku, Xwana, xwana na hina, hikuva ri ya ku peleni, ni vusiku bya tshinela. Kutani a nghena a ya tshama na vona. Kakuloko a ri eku dyeni, a teka xinkwa, a khensa, kutani a phema, a va nyika. Hiloko mahlo ya vona ma pfuleka, kutani va n'wi tiva, kambe yena a va siya a nyamalala. Kutani va byelana va ku, Hikwalaho ka yini timbilu ta hina ti nga pfurhanga endzeni ka hina loko a vulavula na hina endleleni, a hi pfuletela Matsalwa xana? Haleluya. Praise the Lord. A hi khongeleni. Moya wa Xikwembu lexi hanyaka, moya wa ntiyiso, moya wa ku aka, moya wa ku tisa vutomi. Ndzi mutirhi kun'we na Kreste. Tanihi ku ndzi mutirhi kun'we na Kreste, a ndzi tirhi swa mina, ndzi tirha swa wena Kreste. Leswi ndzi tirhaka swa wena Kreste, ti vonakarisi hikuva ndzi mutirhi wa wena, ndzi tirha swa wena, a ndzi tirhi swa ka hina, ndzi vulavula swa wena, a ndzi vulavuli swa mina. Moya lowo Kwetsima, muhlavuteri wa swihundla swa tilo, ni mupaluxi wa mintiyiso ya tilo, ni muhambuluxi wa rifuwo ra Tatana, hi lava vana va wena, Xikwembu, va lava ku yingisa, va yingisile, va ni ndlala, va fikeleli etindhawini hinkwato ta vutomi bya vona, va fikeleli hi ku va hanyisa, va va fikeleli hi ku va pfula mahlo, va fikeleli hi ku va tiyisa, va va fikeleli hi ku va nyika xivindzi. Hi vito leri hanyaka ra Yesu Kreste, na pfumela ku Xikwembu u ta tirha. In Jesus name, amen. Praise the Lord. Namuntlha i siku leriya ro ri hanya ha vona ku ri swi endlisa ku yini leri hi nga ta va hi kha hi dya xilalelo hi tlhela hi katekisa na vanhu. Xikwembu xa hina hi tintswalo. Haleluya. Dyondzo ya hina yi ta fambisa xileswi namuntlha. Rendzo ra Emmaus na Yesu. Praise the Lord. Rendzo ra Emmaus na Yesu. Haleluya. Laha hi hlayeke kona hi kuma vanhu va ri eriendzweni hi vadyondzisiwa vambirhi lava va nga eriendzweni ra ku ya Emmaus va suka eJerusalema laha ku nga humelela timhaka leto tika laha ku nga humelela timhaka leti fayeke timbilu ta vona, laha ku nga humelela timhaka leti tshoveke mimoya ya vona, laha ku humeleleke timhaka leti timeke ntshembo wa vona, laha ku humeleleke timhaka leti ti nga endla leswaku va sala erivaleni. A ku humelele yini hi masiku manharhu? Yesu a vambiwile, Yesu a fa, a tlhela a lahliwa. Se leri a ri ri siku ra vunharhu. Loko va karhi va famba vavanuna lavambirhi kumbe vadyondzisiwa lavambirhi kumbe vanhu lavambirhi va ri eriendzweni ra vona, tanihi laha ni vulaka ni ku a ri nga ri riendzo ro olova, a ri ri riendzo leri vanhu a va a va talele, a ku ri na mahungu layo tala. Ni ta mi byela ntiyiso. Laha ku fiweke a ku na hungu rin'we. Mo tlhengeka futhi leswi hikuva ni yo jima. Laha ku nga fiwa kumbe laha ku nga fa munhu a ku na hungu rin'we, ku na mahungu lamo tala. Se tanihileswi Yesu na yena a a a ri munhu na leswi a ri Xikwembu, A swi boheka ku va na mahungu. Haleluya. Se hi kuma mahungu. Thank you Jesus. Hi vanhu khalakwakuxile. Hi vanhu lava a va tshama na yena. Hey. Okay, ni ngo provoka vanhu, ni ngo provoka vanhu, mara vo ni swi tshika. Hi kuma mahungu lawa ya ku fa ka Yesu, ya ku vangiwa ka Yesu, ya hangalakile. A va lo twa, va lo swi vona. Praise the Lord. Va lo swi vona swi karhi swi humelela. Matihlo ya vona ya korisiwile hi leswi nga humelela Hosi ya vona. Matihlo ya vona ya swi vone kahle leswi nga humelela N'wini wa vona. Matihlo ya vona ya swi vone kahle aka loyi va n'wi tivaka, aka loyi va n'wi tshembaka. Tanihi laha ni nga vula hakona ku ri laha ku fiweke a swi endleki ku pfumaleka mahungu, na kwala a ri ri na hungu. Hikwalaho mahungu reboxekelea. Haleluya! Praise the Lord. Mahungu ya vanhu lava vo ni vulavula, mahungu ya vanhu lava i ya ku vulavula hi leswi va nga swi vona swi humelela. A ku ri mahungu kumbe mhaka ya nkarhi wo wolowo. A ya ri mahungu lawa ni ta va vula ku ri a va tsokombela tindleve kumbe a ya vavisa tindleve. Phela mahungu na loko ya kha ya vava, ya vulavuriwa hi wona. Onge va konita. Phela mahungu na loko ya nga tsakisi, ya vulavuriwa hi wona. Na lawa mahungu a ya nga tsakisi, mara a va vulavula hi wona. Haleluya, haleluya! Thank you, Jesus. Se loko va kha va famba va ri vambirhi, yi kombisa va ri vambirhi, then ku joyina wa vunharhu kaprokoxekelele, ku joyina wa vunharhu eriendzweni leri a va famba ka rona. Come on, kereke. Ku joyina wa vunharhu loyi a va a ri leri a va famba a ka rona. Se lowu wa vunharhu loyiwa u tikomba onge mahungu ya nkarhi wolowo a nga ya tivi. Swi vonaka onge mahungu na leswi swi humeleleke hi nkarhi wolowo a nga swi tivi. Halleluya, halleluya, halleluya! Swi nandziha njhani ku byela munhu mahungu, halleluya, lama a nga ma tiviki? Halleluya! Hikuva swi nandzihela ku hlamusela munhu leswi a nga swi tiviki. Swi nandziha ngopfu ku hlamusela munhu leswi a nga swi tiviki, ivi u n'wi byela kahle hi xin'we xin'we. Halleluya! Ku ri ah, wo ka u nga hanyi kona kwalana, a wu titwangi letaku nge tiku nge tiku nge tiku nge tiku nge. Halleluya, halleluya, halleluya! Se ni nga vula ku ri a va kha va discussa hi xivona. Loko va kha va discussa hi xivona, ivi ku nghena wa vunharhu, ivi ku nghena wa vunharhu loyi a nga a vonaka ku a nga tiviki nchumu hi timhaka leti humeleleke hi ku ya hi vona. Halleluya! Hikuva a va ku tivi. Halleluya, halleluya! Va ya va ku hlamusela mahungu, va ya va vulavula na yena. Halleluya! Karaboshekelebiya. Thank you, Jesus. Haleluya, haleluya, haleluya! Mo ni vulavula mhaka leyi ya jika. Ku na nkarhi wa ku vulavula ka munhu, ka vanhu. Halleluya! Ku na nkarhi lowu hi tiphinaka hi ku byelana na ku byela. Halleluya! Se a va ri ku tiphineni hi ku byelana na ku byela. Halleluya, halleluya! Praise the Lord. Halleluya! Swi na nkarhi ku nyika mahungu ka munhu loyi mi twaku onge a nga ma tivi. Swi nandziha ngopfu ku hlamusela munhu i vonaka onge i pfula matihlo aka leswi a nga swi tiviki. Swa nandziha ku pfula munhu matihlo. Halleluya! Se swi tikomba vadyondzisiwa lava na vona a va lava ku pfula loyi va nga n'wi tiviki. Praise the Lord. Hallelujah. Matihlo ya vona a ya ndini a ya sivekile. Hallelujah. Mara loko vo va vona va langutisa luya onge mahlo ya yena ya pfalekile. Loko va langutisa lowa vunharhu va vona yena onge hi yena a nga tiviki, a nga pfaleka mahlo, a nga tiviki timhaka. Mara a tiyise lava a va pfaleke mahlo a ku ri vavanuna lavambirhi lava fambaka na wanuna loyi wa vunharhu, loyi vona va nga n'wi tiviki, loyi va n'wi byelaka timhaka leti timhaka leti ti nga humelela yena. Heyi, ku vava ka swona! Heyi, va n'wi byela hi timhaka leti ti nga hume. Eish, ni twa marito, ni twa swilo swo tala ngopfu swi ta ku hi landzelana. Praise the Lord. Va n'wi byela, haleluya, va n'wi byela leswi swi n'wi humeleleke. Va n'wi byela leswi swi n'wi humeleleke. Haleluya! Va vulavula hi yena, va n'wi byela leswi humeleleke yena, ku ri ku yena hi yena swi nga humelela yena. Haleluya! A nga ha ti a tikombisa. Haleluya! A nga ha ti a tivonakarisa. A nga ha ti, phela ku na minkarhi a nga ha ti a tivonakarisa, o mi tshika mi chamuka njhe, o mi tshika mi vulavula njhe, o mi tshika onge ma tiva, o mi tshika onge mi na mahungu, o mi tshika onge mi vulavula kahle. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Mo ni tlherisela nyana ndzhaku le. Ma tsundzuka loko Eliya a khongela a ku Xikwembu ni teki. Xikwembu xi ku lowa jamuka lowu. Ni na makungu lamanene a nga swi tivi. Haleluya. Ivi xi hlamula xikhongelo xa yena hi ku n'wi nyika vutomi. Xi hlamula xikhongelo xa yena hi ku n'wi providela, hi ku n'wi phamela. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni ri loko matihlo ma pfalekile. Haleluya. Eriendzweni ra ku ya a Emmaus. A hi voneni riendzo leriwani ri taleriwe hi yini, ni nge chavi ta mi byela. Riendzo leri ri taleriwe hi tingana. Riendzo leri ri taleriwe hi ku rila. Riendzo leri ri taleriwe hi mihloti. Riendzo leri ri taleriwe hi ku titshandza. Riendzo leri ri taleriwe hi ku tituta. Riendzo leri ri taleriwe hi mahungu lama nga ni mahika endzeni. Riendzo leri ri taleriwe hi ku khumbeka loku vanhu lavambirhi va nga na kona. Riendzo leri ra Vaemawusa i riendzo leri nga ri nga ri ku riendzo leri nandzihaka. Kahlekahle na loko va kha va famba, a vo famba va ri na matimba. Kahlekahle na loko va kha va famba, va famba va heleriwe hi ntamu. Kahlekahle ku na marendzo man'wana evuton'wini mo famba, kahlekahle a mi swi tivi na ku mi ya kwihi, mara mi kha mi swi tivi ku mi ya kwihi. Haleluya! Haleluya! Hikuva mi taleriwe hi mahungu laya ya ku vava, hikuva mi taleriwe hi mahungu ya ku bava, hikuva mi taleriwe hi mahungu ya ku tikeriwa, hikuva mi taleriwe hi mahungu ya ku tikiseriwa, hikuva mi taleriwe hi mahungu, haleluya, lama nga khomekiki, hikuva mi taleriwe hi mahungu lama ma nga na confusion endzeni ka wona. Ku na confusion hikuva mi twa ku ri munhu i file. Haleluya, haleluya. Ku na confusion se mi twa vavasati va ku ve i pfukile and a mi n'wi voni. Ku na confusion ndhawu leyiwani. Haleluya, walking in the road of confusion. Haleluya, laha timhaka ta kona ti nga pfuvana-pfuvana. Heyi, timhaka a ti pfuvanile. Haleluya! Munhu mi tiva ku ve i file, mara ku na van'wana ve ri i pfukile hi kona hala na hala na hala na hala. Praise the name of the Lord. Haleluya! Haleluya! Walking the journey of confusion. Walking in the journey of confusion. Ku famba erendzweni leri nga na ku hlangana-hlangana, ku famba erendzweni leri mi nga taleriwa hi ku lava ku hlamusela. Haleluya! Phela ku na marendzo man'wanyana lawa hi. Loko a nghenelela hi dominate. He come with scriptures. He come with verses. Hallelujah. Hallelujah. Wa swi vona ku kahle kahle n'wina mi yo pfariwa matihlo hi solo leyi nga ka yona. Wa swi vona ku ri mi yo pfariwa matihlo hi creed leyi nga ka yona. Wa swi vona ku n'wina mi yo pfariwa matihlo hi disappointment leyi mi hundzaka ka yona. Wa swi vona ku ri n'wina mi yo pfariwa matihlo hi ti-problem-e leti mi hundzaka ka tona. Halleluya! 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 Hi marito man'wanyana, loko ma ha byela munghana wa n'wina hi timhaka ta n'wina, kahle-kahle i va a ri kusuhani ku ri why va nga byeli mina na? Halleluya! Halleluya! Loko ma ha byela lava mi va tshembaka, loko ma ha byela lava onge xitori va xi tiva, mi ta chavelelana, mi ta khongotelana. Praise the Lord. I nghene ka hinkwaswo. U hundze ka hinkwaswo. A ku na la nga nghenangiki kona, a ku na la a nga ku tiviki, a ku na tingana leti a nga ti tiviki, a ku na pain leyi a nga yi tiviki, a ku na ku tshukeriwa marha loko a nga ku tiviki, a ku na tinxaniseko leti a nga ti tiviki. Ni vula Yesu wa Nazareta. Ni vula Yesu, Hosi ya tihosi, hi wa nghena na le timhakeni ta n'wina, timhaka leti ti pfalaka matihlo leswaku mi nga n'wi voni ku ri ku mi le rendzweni, mi kha mi famba na yena. Phela timhaka leti ta hi pyaxa mani, phela timhaka leti ta hi kama mani, hi kamiwa swinene va ka hina, hi kamiwa in such a way ya ku ha ti rivala no hi hina vamani, ha rivala na lava hi va tivaka. Haleluya! Xikandza xa Yesu a xi fambile ematihlweni ya vanhu lavambirhi. Haleluya! Haleluya! Let Jesus' face appear again in your life. Xikandza xa Yesu a xi humeleli nakambe lexi xi mi lahlekeke. Xikandza xa Hosi ya tihosi, xikandza xa Nghala ya rixaka ra Juda a xi humelele. Phela etimhakeni ta n'wina swi ta tala nga kona. Ende ma ta ma vulavula heyi, ende ma ta ma byela heyi, ende mina ti hlamusele heyi, ende ma hlamusela heyi. You are good on explanation. Haleluya! Hi kahle a ku hlamuseleni ku swi ndlekise xileswi, swi ndlekise xileswi, swi ndlekise xileswiwani, mara hi hava xitshunxo xa leswi hi swi hlamuselaka. Haleluya! Ni nge Yesu a ti a ta nghenelela a ka leswi nga riki na xitshunxo xa swona, kambe mi kha mi swi hlamusela swi kha swi tika. Ah, Jesus. Ah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Erendzweni ra ku ya a Emmaus. Rendzo leri loko va ha suka a ri nga olovi. Haleluya. Xilo lexi a xi va tshamisa va nga yi a Emmaus ku za ku hela masiku manharhu. A ku ri ku tika loko a va ku twa. Haleluya, haleluya. Ma ta ku tikeriwa na ku twa ku vava loko hi ku twaku ku endla ku ri minkarhi yin'wanyana hi nga fambi hi ya emahlweni. Minkarhi yin'wanyana hi tshama endhawini yin'we nkarhi lowo leha. Haleluya, haleluya, haleluya. It's not easy to move forward. Hallelujah. With the pain in your heart, with the pain, with the wounds, with the wounds, with the wounds, with the inner wounds. A swi olovi ku teka rendzo u famba. Minkarhi yo tala wa tshama masiku ma za ma fika manharhu. Hallelujah. Hallelujah. Haleluya. Loko loko arabosandere boshekele. Loko vona va ha tshamile no hleketa ku ri swin'wana swi nga va pfuna ku huma la a va ri kona hi leswi va nga swi twa hi vavasati. Hambi ku ri Haleluya. Hi leswi va nga swi twa hi vavasati leswaku ve i pfukile. Se swi endla ku ri va famba na mahungu ya ku endle yini? I pfukile. Haleluya. Kumbe hi ta vona siku rin'wanyana leswi va nge i pfukile, mara a vo kholwa ku impela i pfukile. Haleluya. Haleluya. Wa staka u nga yi helo hi mhaka ya leswi swi ku humeleleke. Ni lava ku nga vula ku ri hakunuluwani eka leswi swi nga mi humelela and you move on. Hakunuluwani eka leswi nga mi endlekela and you move on and you move forward. Magoza ya kona a ya nga olovi, a swi nga tikombi leswaku loko va kha va famba va kha va ya Emausa va ta joyiniwa. Haleluya! Va ta joyiniwa hi wanuna wa vunharhu a nga vulanga leswaku ni ta mi joyina eriendzweni ra ku ya eEmausa, mara a swi vona ku ri lava ni ta va joyina. Haleluya! Ni lava ku la ta byela un'wanyani ku ri pfuka eriendzweni ra wena u famba, u ta joyiniwa hi wa vumbirhi. Haleluya! I nga va yi tikomba i kha yi famba u ri wexe, i nga va kha yi tikomba i kha yi famba a ku tikeriweni i ri wexe, kambe eriendzweni i ta joyiniwa hi lowo matimba hinkwawo. Joyiniwani eriendzweni leri mi fambaka ka rona ra ku tikeriwa, joyiniwani hi loyi a nga tata. Nchumu lowu hlamarisaka hi Yesu, a nga tekeleli ku heyi ni pfukile, ni pfukile. Nkosana a tekelela ku heyi ni pfukile. No, a nga ti swona. Lava wa swi vona ku ri va pfariwile hi leswi va hundzaka ka swona. Let me take them step by step. Let me take them step by step. I pray that Jesus may take you step by step, step by step, step by step, step by step. A va teka hi goza hi goza, a va teka hi goza hi goza, a va teka hi goza hi goza. Va ta va vulaka swo ka swi nga twali, hi goza hi goza, a va phexeza hi goza hi goza. Va ta va n'wi byela swi timhaka a kha a ti tiva, a nga va nghenele, i va tshika va halaka. Yesu a mi tshiki mi halaka leswi mi nga swona, leswaku yena a ta chela leswi nga ka yena. Praise the Lord, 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 praise the Lord. Hi goza hi goza hi goza, va kha va hlamusela ku twa ku vava ka vona hi goza, va kha va hlamusela ku tikeriwa ka vona hi goza hi goza. Haleluya! Enge Yesu ndzi teke hi goza hi goza, ndzi teke hi goza hi goza. Yesu ndzi teke hi switsongo hi switsongo. Haleluya! Eriendzweni ra ku ya Emausa, you are being taken by step by step, step by step, step by step. Loko se a swi vona ku ri se va fikile eEmaus, haleluya, a nga yi nga ri haleluya wa hambana na vona, a nga yi nga ri wa va sukela, a nga yi nga ri wa va sukela. Swi kahle va ka hina to entertain strangers because you will entertain the angels. Swi kahle ku tekela enhlokweni lava nga tiviwiku, hikuva nkarhi wun'wanyana mi ta tirhela tintsumi. Va ku loko se na ntsena hi ta kota ku ya ka leyi. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Yesu a ta ha yi lava elelevosa. Loko va swi vona ku ti-steps ta munhu loyiwani wa vunharhu loyi a nga hi heleketa a rendzeni, loyi hi nga tiphina hi ku vulavula na yena, loyi hi nga tiphina nde i va nyika nkarhi ku a vulavula swona na yena a va na nkarhi wa ku a vulavula a ka vona a va tsundzuxa leswi matsalwa ma vulaka swona. Praise the Lord, haleluya. Loko se va lava ku fika emakumu ka rendzo na heta sweswi, loko va lava ku fika emakumu ka rendzo, twanana se ku endleka yini? Vanhu aka Yesu, nghena na hina ripeleni, u nga humi. Haleluya, haleluya. Hey, n'wi koka kokeni mi i nga humi, nghena, nghena na hina. Haleluya, hikuva rero a ri se hetiseka. Okay, ivi a nghena. Loko a nghena, vonani ku endleka yini, hikuva se hi yena mukhomi wa xiterini, hi yena driver hi swin'we ni hi yena driver. Leswi ku nga yena driver, haleluya. Okay, hi to ku hi nghenisa sweswi ni kombe khapu leyikulu ya juice na biscuits ri helerile swi tale. Praise the Lord, haleluya, haleluya, haleluya. Thank you, Jesus. A ku nghenani yi ri na chumu. Okay. Kalaboshika. He take them step by step. I pray that let Jesus take you step by step. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. I'm done this thing. Praise the Lord. I'm done. I'm done. I'm done. Praise the Lord. He take them step by step. Loko se va nghenile. Hallelujah. Hallelujah. Nchumu lowu tsakisaka. I'm ready. Thank you, Jesus. Nchumu lowu tsakisaka hi lowu. A nga kombelanga xinkwa kumbe swakudya a ka vona. Mara se a va ri etafuleni. Ku lava teka timhaka. A mo ve ku distributor Holy Communion. Praise the Lord. A va pfuni van'wana mi distributor Holy Communion. Kala broko shake. Praise the Lord. Praise his name. Praise his name. A ku ri vusiku. Hi famba swin'we. A ku ri vusiku lebyi. Haleluya. Loko se a nghenile. Rabo shaka. Rito ra Xikwembu. He took the bread and he broke it. When he broke the bread, loko a teka xinkwa a teki a xi phema. Haleluya. Haleluya. Loko a teka xinkwa a xi phema, mo khoma mo khomisa sweswi. A teka xinkwa a xi phema. Rito ra Xikwembu loko a xi phema. Hi swin'we le. Haleluya. Loko a xi phema, ku humelela swin'wanyana. Hi ri tsandze. Haleluya. Ku humelela swin'wanyana hi ri tsandze leri a ri ri ka vanhu lavawani. Haleluya. Loko va ku se va sungula ku pfuleka matihlo. Haleluya. Loko xinkwa xi teke xi phemiwa, kwala ku phemeni ka xinkwa mahlo ma vhe ma ku i Yesu. Haleluya. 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 Praise the name of the Lord. Hallelujah. Jesus. Jesus take you step by step. Yesu a mi teki hi goza hi goza a za a mi fikisa endhawini leyi mi nga ta za mi vona leswaku a mi famba na yena na le rendzweni ra mihahamu na le rendzweni ra ku tikeriwa na le rendzweni ra ku nga oloveriwi. Haleluya! Let him take you step by step, step by step, in Jesus' name. Haleluya, haleluya, haleluya! Hi ngati, hi ngati, hi ngati ya Hosi Yesu ha hluleriwa. Hi ngati, hi ngati, hi ngati ya Hosi Yesu ha hluleriwa. Hi ngati, hi ngati, hi ngati ya Hosi Yesu ha hluleriwa. Hi ngati, hi ngati, hi ngati. Hallelujah. God is good all the time. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Yesu u fambile, u hi lerisile, a ku mi anakanya mi ta xilalelo. A hi nga rivali ngati ya ye fana leyi tsoneke malini hi ta hina. Haleluya! Hi la ta hi ya tihlanganisa na miri wa Hosi. Haleluya! Praise the Lord. Rito ra Xikwembu ri ri hi vusiku byebyo u tekile xinkwa, a phema, a va nyika. Haleluya! That night, va tiva ku na vusiku hi ku hambanahambana ka byona. Haleluya! Endzeni ka vutomi bya hina, a la ku hi ya hi ya teka nkarhi lowuwani wa ku tihlanganisa na Hosi. Haleluya! Hi khoma xinkwa xa hina, hi la ta hi ya hi ya tihlanganisa na miri wa Hosi. Haleluya! A hi yimeni hi milenge. Xikwembu xa kereke. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nchumu lowu nga na nkoka ngopfu loko hi endla leswi kahle nchumu lowu Yesu a nga hi nyika wona nyiko leyi kulukumba Yesu a nga hi nyika yona i ku va hi n'wi tsundzuka laha ni nga hlaya kona loko hi kha hi kha ni kha ni dyondzisa hi kha hi kha ni nyika dyona. He took the bread and break it. And then, oh, u tekile xinkwa a xi phema. Loko a xi phema, mahlo ya vona ya pfuleka. Why mahlo ya pfuleka? Why mahlo ya pfuleka? Vona, A va n'wi byela ti-problem ta vona Yesu. Hi famba swin'we. Haleluya. Mara ti-problem ta vona a ka miri wa yena lowu nga tshoveleriwa, lowu nga phembeleriwa, lowu nga twisiwa ku vava, lowu nga biwa, lowu nga tshwuteriwa marha, lowu nga yisiwa manghwavini, lowu nga pfuka. Haleluya! Haleluya! Mani na mani loko a twa a tihlanganisa na ku phembeka ka miri wa Kreste, haleluya, mi pfala mahungu ya n'wina, mi sungula ku vona yena, mi sungula ku vona matimba ya yena ya ku horisa, mi sungula ku vona matimba ya yena ya ku pfuka ka yena, mi sungula ku vona matimba ma yena, haleluya. Xinkwa lexi xi representa miri lowu nga phemeleriwa, haleluya. A hi khomeni xinkwa lexiwani hi xi yimisela henhla hi vula leswiwani, ndzi khensa, ndzi khensa miri lowu nga phemeleriwa, lowu nga phemeleriwa, lowu nga tlhaviwa, lowu nga vambiwa exihambanweni wu famberiwa vutomi bya mina, lowu nga vambiwa hi timbanga ta Yesu, hi timbanga ta Yesu ndzi horisiwile, hi timbanga ta Yesu ku nga voni ka famba, ku nga voni ka famba, mahlo ya mina a ya nga dimi, ndzi ta vona Kreste eka hinkwaswo leswi ni hundzaka ka swona. A hi tekeni xinkwa hi dya hi kha hi khensa. O ya xana vula swin'wana hi ririmi khayani leliya. I thank you for the body. I thank you for the body. Ni khensa miri wa wena Yesu. Ni khensa miri wa wena Hosi ya mina. Vula swin'wana ka Xikwembu. Haleluya, ni khensa miri lowu wu endlaka leswaku ni va xiphemu xa miri wa wena Kreste, miri lowu nga twa ku vava, miri wa mina wa hola, miri wa mina wa vuyerisiwa, miri wa mina wa refreshiwa hikuva ndzi hlanganile na miri wa Kreste. Haleluya. Praise the Lord. Rito ra Xikwembu khapu leyi symbolizaka ngati, the blood. Haleluya, haleluya. I ngati leyi nga tshona, haleluya, emaharini, haleluya, yi halaka, haleluya. Ni vula ngati leyi yi tlinaka ti-conscious, yi tlinaka mapfalo lama nga ri kahle, haleluya. A hi tlakuseni, hi tlakusela henhla xinwelo. Ndzi tihlanganisa na ngati, a hi vuleni, ndzi tihlanganisa na ngati ya Yesu Kreste leyi basisaka, leyi vulavulaka ku tlula ngati ya timbuti. Ngati ya Yesu Kreste yi vulavula ku rivaleriwa ka swidyoho swa mina. Chaptara leyintshwa hi vutomi bya mina yi pfuriwile. Haleluya! A hi nweni hi khensa matimba ya ngati ya xinyimpfana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. A hi bele Xikwembu mavoko. Praise his name. Hallelujah. Hallelujah. A hi khenseni Xikwembu va va ku tlakusa Rebeka leleko yo xike Rekema leleko yo xika mata lama i mintirho i mintirho ya wena a pfuriwa matihlo i mintirho ya wena ya matimba i mintirho ya wena ya ku hanyisiwa hi khensa rihanyo leri nghenaka endzeni ka vana va wena sweswi hi vito ra matimba vito ra Yesu Kreste hi vito ra matimba vito leri nga tsandzekiki vito leri nga hlulekiki the name of Jesus the name of Jesus a hi bele Xikwembu mavoko haleluya haleluya.